валли те ҫитет. Ӑшӑ сӑмах та пурӑнан пурнӑҫра хавхалану кӳрет. Аван-и, хисеплӗ юлташсем, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ телекуравҫӑсем. Сӑмах тени амантать те, ҫӳл тӳпене те вӗҫтерет. Чун-чӗрере сар ҫу пек шӑранса тухакан кӑмӑл хавас пултӑр. Ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Пӗрремӗш саламлӑ ҫыру Пушкӑрт Республикинчи Авӑркас районӗнчи Мӑйлӑ Пукан ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Кӑтаймасра пурӑнакан Устинья Николаевна Макарова ячӗпе ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та ӑна сенкер экран умне ҫывӑхарах пыма ыйтатпӑр. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр юратнӑ Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Паянхи илемлӗ кун эпир сирӗнпе хамӑр ҫемьен савӑнӑҫне пайлас тетпӗр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑра ҫӗр ҫулхи, ҫапла-ҫапла тӑвансем, ҫӗр ҫула ҫитнӗ ятпа саламлама васкатпӑр. Устинья Николаевна Макарова 1919 ҫулхи Кӑрлач уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Хӑрушӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан мӑшӑрӗ фронта тухса каять. Унтан аманса таврӑнать. Шел те, нумай пурӑнаймасть вӑл, ҫӗре кӗрет. Устинья Николаевна ҫур ӗмӗр мӑшӑрӗн хӳттисӗр пурӑнать пулсан та телейне тӑватӑ хӗрӗнче, 11 мӑнукӗнче тата 20 кӗҫӗн мӑнукӗнче курать. Тӑван килӗнче Любовь хӗрӗпе пурӑнать. Хаклӑ та юратнӑ Устинья Николаевна, сире мӗн тери юратнине, хакланине пӗр сӑмахпа каласа та пӗтереймӗпӗр эпир. Эсир пирӗншӗн хӗвелтен те ӑшӑрах, чечекрен те хитререх. Пире ҫут тӗнче парнелесе, йывӑрлӑхсене парӑнтарса ура ҫине тӑратнӑшӑн, таса та ырӑ кун-ҫул пилленӗшӗн тайма пуҫ. Хурлӑхра та, савӑк самантра та эсӗ яланах пирӗнпе юнашар. Сан пулӑшӑвна, ырӑ канашна хаклатпӑр та асра тытма тӑрӑшатпӑр. Аннемӗр, вунӑ теҫетке хыҫа хӑвартӑм пулсан та, сӑн-сӑпатупа, килет-кӳпе те ҫамрӑк, Вашават та маттур. Яланах паянхи пекех хитре те сывӑ пул. Эсӗ пирӗншӗн ырӑран та ырӑ тӗслӗх. Тури сан кун-ҫулна ҫутатса, йывӑрлӑхран хӑтарса пытар. Пурнӑҫу асамат кӗперӗ пек илемлӗ пултӑр. Саламласа хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, пур тӑванӗсем, ял-йыш тата Шупашкарти Ванюшинсен ҫемйи. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене ҫӗре чух, аслӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене ҫӗре чух. Паянхи илемлӗ хӗл кунӗ пирӗн ҫемьешӗн пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен шӑпах кӑрлачӑн 21-мӗшӗнче 1949 ҫулта пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ мӑшӑр, хаклӑ атте, ытарайми тӑван Елчӗк районӗнчи Яманчӳрел ялӗнче ҫуралса ӳссе унтах пурӑнакан Василий Яковлевич Емельянов ҫут тӗнчене килнӗ. Эпир унӑн ҫитмӗлмӗш ҫавра ҫулне уявлатпӑр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр, пирӗншӗн пурнӑҫри чи ырӑ тӗслӗх, хастар чун-чӗреллӗ, ылтӑн аллӑ, ҫивӗч ӑс-тӑнлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ теҫҫӗ пирӗн Василий Яковлевич пирки ял-йышра. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл килмен унӑн. Вунӑ ҫулта ашшӗсӗр юлнӑскер пурнӑҫри чӑрмавсене хӑй тӗллӗн ҫӗнтерме вӗреннӗ. Ун чухнех Василий йӑмӑкӗсемшӗн ашшӗ вырӑнӗнче пулнӑ. Вӗсене пур енчен те пулӑшса пынӑ. Сакӑр класс пӗтерсен Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумӗнче ӑс пухнӑ та салтак атти тӑхӑннӑ. Ҫар хӗсметӗнчен таврӑнсан Слава хуҫалӑхра ӗҫлеме пуҫланӑ. Мӑшӑрӗпе Нина Петровнӑпа Анастасия хӗрне пурнӑҫ илемне кӑтартнӑ. Василий Яковлевич ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Хисеп хучӗсем те сахал мар унӑн. Халӗ те мӑшӑрӗпе ӗҫсӗр лараймаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канура пулсан та выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ те ӳстереҫҫӗ. Йӑмӑкӗсем яла килсен яланах тарават кӗтсе илсе ӑшшӑн ӑсатса яраҫҫӗ. Пирӗншӗн ҫавӑн пек ҫирӗп те шанчӑклӑ тӗрек пулнӑшӑн Василий Яковлевич Емельянова чӗререн тав тӑватпӑр. Сывлӑху ырӑ пултӑр, кун-ҫулу сурпан пек вӑрӑм, телей курки тӑкӑнса тӑтӑр тесе саламлаҫҫӗ савнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗ, тетӗшӗсем, йӑмӑкӗсем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем тата кӳрши аршисем. Мӗншӗн-ши телей сарӑ кайӑк мар, тытать мана тулӑ сапса вӑр-вар, сывлӑм пек таса, ӗмӗтпе пурӑнар, шанӑҫпа кӑна малалла утар. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама чун пуянлӑхне, йывӑр чух тӑсар алӑ пӗр-пӗрне. Кантӑкран шакка ҫӗнӗ самана, шел пуҫран ачаламасть, вӑл санпа мана. Чӗрене хыпса илчӗ кӑвар, юрӑ кӗвӗре ҫӑлӑнӑҫ тупар. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама чун пуянлӑхне, йывӑр чух тӑсар алӑ пӗр-пӗрне. Ҫӳри кӗмӗлӳ шутсӑран хурлан, мӗн ырри пур-ши тӑнаҫ пурӑнаҫран? Савӑнса кӗтер айкашни ире, Турӑҫӑм парасам сывлах ҫеҫ пире. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать. та ӑшӑ хӗвелпе танлашакан, ӑш-пиллӗ, ҫутӑ сӑнарлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ та сӑпайлӑ аннемӗре, савнӑ мӑшӑра, тараватлӑ асаннене Валентина Григорьевна Вастуловӑна сумлӑ юбилей, 60 ҫул тултарнӑ ятпа хисеплесе те хакласа, ҫӗр ҫинчи пӗтӗм ырлӑха сунса, чунри чи ырӑ та ҫепӗҫ туйӑмсемпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Пархатарлӑ кун-ҫул, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, иксӗлми телей сунатпӑр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр Валентина Григорьевна Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл хӑйӗн ӗҫ кӗнекине Елчӗк районӗнчи «Колхоз ялавӗ» хаҫат редакцийӗнче корреспондентра пуҫланӑ. Чӗрӗк ӗмӗре яхӑн Елчӗкри историпе тӑван тавралӑх музейӗн ертӳҫинче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Елчӗк енре ӑна чылайӑшӗ утса ҫӳрекен энциклопеди теҫҫӗ. Вӑл хӑйне шанса панӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа, чунтан юратса пурнӑҫласа пынӑ. Ахальтен мар ӑна Раҫҫей Федерацийӗн культура министерствин Хисеп хутне парса чысланӑ. Ытарайми аннеҫӗм, кӑмӑллӑ пурнӑҫ юлташӗ, мӑнукӗсемшӗн чунне пама хатӗр асанне. Санӑн чун-хавал ҫунатти нихӑҫан та ан хавшатӑр. Кун-ҫул ҫутти хӑйӗн хӑвӑртлӑхне пӗрре те ан чакартӑр. Ҫурхи каҫ лӗп ҫумӑр ҫуса, таврана сиплӗ тунӑ пек, ҫӗре сӗткен панӑ пек пире виҫӗ ывӑлна ырлӑх, пурнӑҫ парнелесе, аттепе иксӗр хӑвӑрӑн ҫунат айӗнче ӑшӑтнӑшӑн, ӑс-тӑн панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Пӗлетпӗр, икӗ алӑ ҫинче ҫӑмарта ӑшаласа ҫитерсен те пирӗн парӑм татӑлас ҫук. Ҫавӑн пекех пӗлетпӗр, пирӗн шухӑлӑхшӑн та эсӗ пире каҫаратӑн. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, пӗр шикленмесӗр, хур курмасӑр, чирлемесӗр нумай ҫул пурӑнсам. Ҫӳҫ шуралнине ҫут кӗмӗлпе танлаштарса, ӑраскал керменӗн ҫирӗп никӗсӗ ҫинче шанчӑклӑн тӑма тату та тулӑх пурнӑҫ пултӑрах санӑн. Эпир сана питӗ юрататпӑр. Ывӑлусемпе кинӳсем, мӑнукусем чунтан саватпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ Геннадий, ывӑлӗсем Алексей, Николай, Александр кинӗсемпе ҫичӗ мӑнукӗ пур тӑванӗ. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех Йывӑрлӑхран хӳтӗлесе Кӗтсе илмешкӗн пепкене Ана тиҫ пирӗшти вӗҫсе Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар Ун ячӗпе ялан. Юлташӑм, тав сана. Эсӗ ҫак ҫӗр ҫинче пурри пирӗншӗн чи пысӑк пуянлӑх тесе пуҫланӑ Иван Васильевич Еграшкин ячӗпе ҫитнӗ салама. Ҫак кунсенче, кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче, Тутарстан Республикинчи Аксу районӗнчи Кивӗ Тимушкел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Иван Васильевич Еграшкина 90 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Ҫӳлти Турра пурӑнма ырлӑх-сывлӑх, вӑй-хӑват панӑшӑн мухтаса, тӑван юлташсемпе шӑлтатса туслӑн пурӑнма, ыррине кӑна сунса чун-чӗререн чаплӑ юбилейпа саламлатпӑр. Пирӗн юбилярӑмӑр Василий Никифоровичпа Анастасия Давыдовна ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. Пилӗк ывӑлтан асли пулнӑ. Ашшӗ 1941 ҫулта вӑрҫӑ хирне тухса кайсан 12-ри ачан хулпуҫҫи ҫине йывӑрлӑх чылай тиеннӗ. Шӑллӗсене те пур енчен пулӑшса пынӑ ӗҫе юратаканскер. Хуҫалӑхра ырми-канми тӑрӑшнӑ, кӗтӳ пӑхма та ҫӳренӗ. Ҫулсем иртнӗ май Иван Васильевич уй-хирте, кайӑк-кӗшӗк ферминче бригадир, кладовщик пулса тӑрӑшнӑ. Шанса панӑ ӗҫе яланах тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Мӑшӑрӗпе Раиса Архиповнӑпа вӗсем пилӗк ача, виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Пире ура ҫине тӑратма ҫӑмӑлах пулман пулӗ вӗсене. Тата инкек тени куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ Сергей Афганистанра ҫар хӗсметӗнче пулнӑ самантра пуҫне хуни пире пурне те тарӑн суранлатрӗ. Анчах та пурнӑҫ малаллах. Эпир ачисем мӑшӑрланса аттепе аннене ҫичӗ мӑнук, мӑнукӗсем вара тӑхӑр кӗҫӗн мӑнук парнелерӗҫ. Пирӗн юбиляр пирки кӗскен калама ниепле те пулмасть. Вӑл анлӑ тавракурӑмлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, яланах пӗлӳ шайне ӳстерме ӑнтӑлакан ҫын. Хаҫат-журнал вуласа районти, ҫӗршыври пур хыпара пӗлсе тӑрать, чӑваш юррисене чунтан кӑмӑллать. Халӑх юррисене аслӑ ӑрури ҫынсенчен ҫырса илсе фольклор ушкӑнӗсен репертуарне пуянлатма пулӑшрӗ. 87 ҫулччен кил-ҫурт хушма хуҫалӑх тытса пычӗ. Эмел валли пӗрмай курӑк та пуҫтаратчӗ. Халӗ акӑ 90 ҫула та ҫитрӗ. Мӗн тери пысӑк уяв! Пурнӑҫри хурлӑха хыҫа хӑварса малалла мӑшӑрун ачусен юратӑвӗпе, мӑнуксен кӗҫӗн мӑнуксен чӗвӗл сассипе киленсе, тӑван юлташсен хисепне чухласа, ҫутӑ кунӑн илемне йӑл кулӑпа кӗтсе илсе татах та нумай кун-ҫул пурӑнма сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, ыррине кӑна сунатпӑр. Салампа сана чунтан юратса хисеплекен мӑшӑру, ачусем, мӑнукусемпе кӗҫӗн мӑнукусем, йышлӑ тӑванусем. Кашни кун пурнӑҫра килчӗкмест этеме, мӗн пирки ҫынна чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтӳпе пӗрре, пӗркепе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Мӗн пирки пӑтранать ҫакӑ ҫутӑ тӗнче, шутламастпӑр хӑҫан мӗн пулать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сархӗве те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Ваша душе! Кӑрлач уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пирӗн юратнӑ мӑшӑр, хаклӑ анне, ытарайми асанне, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Пӗчӗк Этменте ҫуралса ӳснӗ Юлия Тихоновна Михеева 60 ҫул тултарчӗ. Пысӑк Этменти вӑтам шкула тӑватӑ тата пилӗк паллӑсемпе кӑна пӗтерет мал ӗмӗтлӗ хӗр. Шкулпа сывпуллашсан Шупашкарти ҫыхӑну техникумӗнче ӑс пухать. Хӗрлӗ Чутайри ҫыхӑну уйрӑмӗнче телеграфистка пулса ӗҫлет, тӑрӑшулӑхӗпе палӑрать, хӑйӗн ӗҫне яланах питӗ тӗплӗ туса пырать. 1980 ҫулта Шӗмшеш каччипе Александр Федорович Михеевпа паллашса юратакан чӗресем ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Валерий ывӑлӗпе Любовь хӗрне ҫуратса йӗркеллӗ пӑхса ҫитӗнтерсе аслӑ пӗлӳ илме пулӑшаҫҫӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑлараҫҫӗ. Ҫакӑншӑн вӗсене ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Валерий Александрович музыкӑпа культура ӗҫченӗ, Любовь Александровна воспитатель. Пирӗн анне 31 ҫул паянхи кунчченех Шӗмшешри почта уйрӑмӗнче почтальонкӑра вӑй хурать. Ӑна тӑрӑшулӑхӗшӗн пурте хисеплеҫҫӗ. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеранӗ медале тивӗҫнӗ вӑл. Нумай хисеп тата тав хучӗсемпе те хавхалантарнӑ ӑна. Пирӗн анне питӗ ӗҫчен. Ҫулла пахча тулли ҫимӗҫ ҫитӗнтерет, анкартинче пӗр ҫум та тӑратмасть. Илеме юратаканскер тӗрлӗ чечек лартса ӳстерет. Хӗл каҫма сакай тулли компот варенье, тӗрлӗ тӗслӗ салат, панулми, кӑмпа хатӗрлет. Ҫав тери пултаруллӑ, йӗркене юратакан, ҫирӗп кӑмӑллӑ вӑл пирӗн. Пур ҫӗре те ӗлкӗрет ҫивӗчскер. Хӑй вӑхӑтӗнче юратасша кӑмӑллаканскер культура ҫурчӗ ҫумӗнче йӗркеленӗ художество пултарулӑх ушкӑнне ҫӳренӗ. Ялти пӗр туй та вӑл хутшӑнмасӑр иртмен. Хӑйӗн уҫӑ та илемлӗ сассипе пайтах ял-йыша юрӑ юрласа, такмак каласа савӑнтарнӑ. Эпир ӑна юбилей ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ҫутта, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей кулленхи пурнӑҫра ҫемье ӑшши, ӑнӑҫу, тип-тикӗс, тап-такӑр, тӳп-тӳрӗ ҫул сунатпӑр. Кӗрекӳ хӑвна хисеплекен, юратакан, ыр сунакан ҫынсенчен нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗ, мӑнукӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун пурӑнать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Кайма пуҫ сана тӑван анне. душі, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чунуши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне, кашни ҫыншӑн мӗн тери хаклӑ ҫын. Анне вӑл тӗнчери чи хитри, чи ҫепӗҫҫи, чи маттурри. Аннеҫӗм, мӗнле телей пирӗншӗн тӗнчере эсӗ пурри. Сансӑр хӗвел те ӑшӑтмасть, уйӑх та ҫутатмасть, чечек те ҫеҫке ҫурмасть. Пирӗн анне Елена Ивановна Павлова Вӑрмар районне кӗрекен Вӑтакас ялӗнче 1944 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Вӑл 75 ҫул тултарчӗ. Шкул вӗренсе пӗтерсенех Тӗрлемесри бухгалтерсем хатӗрлекен курсран вӗренсе тухать. Унтан Шупашкарти ял хуҫалӑх институчӗ ҫумӗнчи партин аслӑ шкулӗнчи бухгалтерсен курсӗнчен вӗренсе тухса Раҫҫей совхозра бухгалтерта ӗҫленӗ. Ачисем пӗчӗк чухне Ситмӗш клуб заведующинче ӗҫлеме тытӑнать те мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех унта тӑрӑшать. Ӗҫленӗ хушӑра аннене тӗрлӗ тав хучӗсем парса чысланӑ. 1967 ҫулта Вӑрмар районӗнчи Ситмӗш ял каччипе Григорий Павлович Павловпа паллашса ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем пурнӑҫ сукмакӗпе иккӗшӗ пӗр-пӗрне килӗштерсе 51 ҫул пурӑнаҫҫӗ. Аннепе атте виҫӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстерчӗҫ. Вӗсене аслӑ пӗлӳ илме пулӑшрӗҫ. Вӗсем пире тӑван ҫӗршыва юратма, аслисене хисеплеме, ӗҫе юратма мӗн пӗчӗкренех вӗрентсе пынӑ. Халӗ ялта аттепе анне килте иккӗшӗ пурӑнаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп усраҫҫӗ. Кашни каҫах вӗсем эпир шӑнкӑравласса кӗтеҫҫӗ. Пӗри хыҫҫӑн тепри сассине илтсессӗн вара атте-анне чунтанах савӑнать. Ҫемье ӑшшине тытса пурӑнма хӑнӑхнӑскерсем ял-йышпа та, кӳршӗсемпе те пӗр чӗлхе тупса туслӑн пурӑнаҫҫӗ. Сывлӑх пулсан пурте пулать. Ҫавӑнпа эпир аннене чекерлине, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ пурнӑҫ, хавхалануллӑ кӑмӑл-туйӑм сунатпӑр. Тавах сана, аннеҫӗм, пире пулӑшса пынӑшӑн, вӗренсе кӑларнӑшӑн, тӗп килӗшне тытса пынӑшӑн. Эпир туйса тӑракан ӑшпиллӗхпе кӑмӑл пуянлӑхӗ санра яланах тулли пултӑр. Хыҫа юлнӑ ҫулсем ҫине ҫаврӑнса пӑхмасӑр пурнӑҫ сана малалла та телейлӗн утма хистетӗр. Эсӗ пуриншӗн те яланах ырӑ тӗслӗх, малашне те ҫапла пултӑр. Чунтан юратса ыр сунакансем мӑшӑрӗ Григорий, виҫӗ хӗрӗ Аля, Ира, Надя, виҫӗ ывӑлӗ Юра, Миша, Ваня, кӗрӳшӗсем, кинӗсем, 14 мӑнукӗ тата пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан. хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласси тӗл пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкар. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспект 15-мӗш ҫуртра Чӑваш наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнар.